Það verður stór skemmtileg sumardagskrá júlí á stöðu 2. Íslensk dagskrá af bestu gerð. Blokk 925. Já, þá maður komin í sitt fínasta pús og tilbúin til að fara mála. Ég myndi segja þessi búningur verið að gera svolítið mikið fyrir mig. Feðgar og ferð. Magnús Hlynur og Fannar Freyr fara á kostum. Kannski ekki mikið tungur komið, sko. Nokkur þið geta nú business story, sko. Svörum saman. Já, þetta skemmti spjall og spurningatháttur. Erlend nýtt gæða efni. Spilled a totally innocent little boy. Og gamlir vinir snúa aftur. You gotta give the people what they want. I serve better fish than my cat. You handle the business. I do the music. Welcome to the night shift. Glæný og hörkuspennandi sería af Game of Thrones. I was born to rule the Seven Kingdoms and I will. Og fjöldin allur af frábærum erlendum þáttum More bad guys, that's the solution, yeah! sem halda áframgöngu sinni. I didn't do it, you know. And the evidence suggests otherwise. Skemmtilegar og spennandi bíómyndir. I believe you have seen things no one else has seen. It's just a whale. What is happening? Láttu dagskrástöðvar 2 fylgja þér inn í sumar. Tryggðu þér áskrift á 365.is eða í síma 18.17.